Se séhar maithe isteachán sa dtí Páirc an Chrócaigh ceann cathrú Cumann Lúthchleas Scoil le haghaidh Cluiche Ceannais Sóisir na hÉireann 2025 London agus Nuairc a Tráchtaire chéile ar Rachno na Saoirigh áling brothalach ansá im le clia agus sin ag súil go mór leis an gaibhlint a bhí go going os ar góran sa tránóna. Se tá na slúta díogarní go bailú isteach tá beagán do lohanna cuithe séide ach tá tas a scala níos ongrín oring ansá agus tránóna áling os ar gór. Tá deise going súla cath chun caing ar na fórin a bheith dul chun Páirc an sa tránóna agus tosnóí le fórin London. Craobh Peile Sóisir sa Cúldómh agus tá éad láidir cosanta ó sa chóramach le Jack Power, Patrick O'Connor agus Owen Riley. An son an lína leachú le London Owen McGivney, Ryan McGready agus Domhnaigh Byrne agus a lár Páirc ag London well an captain yimmer sé ar raus and down in san Cluiche Ceannais for sé né buinte agus na híireachtaí gá fuinte ar raus gecinte ag bhar lár Páirc agus an captain. Conor Redican cuma istig agus an lína lethosig an son ag London Matthew Joyce, Christopher Morris agus Matthew Tierney agus an lína lán tosig Ryan Kearney, Sean Hickey agus Ali Kearney. For an Nuairc agus iad dul chun Páirc mar a fógraigh le Pat Gearan istig sa Cúldómh. Rory O'Riordan, Dylan Curran agus Paddy Matters sa lína lán cúl agus éad cosanta láidir le Aaron Trainer, Kevin Rafferty agus Ian Kavanagh anna éifeachta go teach an tosig. Gerald Kennedy agus Conor Matters hosno go lár Páirc the Nuairc agus Godain Matters mar captain agus óhéamh scorála beag Farrad Tránóna ar Jack Healy for sé héanana dos Cluiche Ceannais agus Brian Coughlin an lán tosí. Se tá gacrod geolah Oliver fad ansá I Páirc an Chrócaigh an réiteoir Tránóna se fear líise sin é Séamus Mulhéir ón bhréach mór agus an dáhéhanis dul seach a ggheorcail Lenny chéile cuinig nuair casna fórna le chéile an Norah hín ceannas fear ar Nuairc ní raibh atra an Tránóna sin ach an bhear na balú éon cúlín amháin agus well an sa Tránóna habit ag súil le caibhlant má atra sa Cluiche Ceannais Tránóna dé hína le maiile an abba for London an ceannas fear ar cail cuinig cúla bhí atra go dara héna seachteag le nád a seachteag agus an son sa Cluiche Ceannais eile an chéad ceann go dainna bhí ann tris tús nach raibhúntaach tháinig feabhsar Nuairc sa tarna le agus bhúdar ag a deir a dóigh a gona héna héinteag a gona warbach sear ach sin cheist an tá Tránóna cé a Chrócaigh ló Craobh Peile Sóisir agus mar dermse na slúta díogarní go teachta seachantá ar lá mór Peile be sé lán go bar an níos déanaí nuair chasigh na fórna seintir idir an bhí agus Domhnaigh le chéile ach tá na súlar fad ar an Cluiche Ceannais tá. Cuoine go bhfuil an dáhéamh Nuairc agus London tris blin bheithá I Páirc an Chrócaigh agus well fuaigh London churann Christy ring agus bu amach chuir a ghuiire agus an lá céine thug amán an Nuairc an lá leo agus churann Lowry Maher tug a leotha agus bu amach ar an gabháin ach na súla ar fad ar an gabhn árthasá agus Nuairc ag iarraigh an Craobh sa bhúcha don tríú bliain as I chéile bhúdar an 2023 a gona London go dain ansá agus an ára chumá ach sin ceist an féidir le trí caing as I chéile dhéanamh nó an féidir le London Craobh na Sóisir bhúchan bhúdar go deirnach an 8 ó séad ar nótá athrú sa comórtas agus an legan amach anis agus teoranta go dtí 8 bhuain cail cuinig agus na caing eile go léir lasmá den tír seo. Lucht banistíocht agus anad a chun dáhéamh teachtaí an taobh lína agus Míchéal I gceannas ar Nuairc agus Paul Coggins I gceannas ar London agus lá mór dus na himmarthirí seo ní léon ceist fé tas agus tas mailteach híos ar Páirc ansá ach tá siad seanna cleachta a bhí mar 30 Celsius iad a híine dus na boutilí Ceannais tá leohanna gaotha níos deis an so tráchnúna agus be cheart go mbeadh caibhlant má ansá idir a dhá iarrainn atá go maithingúlar fell immert. Séamus Mulhéir a lár Páirce an réiteoir agus ag creathlábha tá gaocha séide ach tá sé deachar rá cé a bheith sé taobhú agus a bhábhar mar som go bhfuil sé beidir séide isteach san ordáin níos mó na aon rodile. Rodile ná go gaith tar bheith going an tá Tránóna sé sin Mohammed Corham sé 60 ómad be gan breise agus Mohammed fós Corham be cicanna ag tastáil chun na fórna seo scarúntóí chéile agus ní mórrána ceaping a bheith atra ansá I Páirc an Chrócaigh dar nó Bertistig an gafasteach mar dhéana Nuairc Brian Coughlin tarring amachna sinna hógan taobh le siúd Christopher Morris ó Cumann Naomh Ciarán
agus gachtainna geolabheith istigh ins na háte go cearta tríocha nómad an taobh a bheith go going agus beg bonán chorófar an clog síos agus ní fad inis nach go gcuirfaí tús le Cluiche Ceannais na Sóisir 25 nuairc agus Lounthain an Ard a Héinsiad agus an ceann búte Cochlan an Fearmór a bhí na sin go minic ar riman le Ceannó go cúigh sa Cluiche Ceannais aige agus deisianis ag Larkin Kennedy tacla seachar an immert ó chuman na Rangers agus Ian Cavlin is bra le siú dulcan tá sa clúdainn sé cuid mhór nar bhíonn sé go martarneis an Sunday Cochlan tá curcuige anna chleachta ag nuairc agus mar haspáineadar in san Cluiche Ceannais ní raibh héon deithnas rómhór ortha bhí bra fáinach agus ag a dura sásta fannachadí go bhfuil duine ináid bheith chun tart fé scór nes tá Conor Mathers an captain in Cluiche na Peile ach ní acha siad an Cluiche sin agus spirgaideach sin seosa chuige in san Cluiche Ceannais well bhí buamachar Warwickshire cá dódóige le héna héinteag agus Jack Healy le héna dó Colm Shelby hana sé seach mar anadí ce gur gortaí ché garad tríist an cúlagáim sin nadidir sé seach an sá nes Brian Cochlan a ríist an cosantóir fácan íige ag Cochlan fós a sleanú isteach tu chu náise go dtíir Larkin Kennedy Victor na rana agus ag dtíir tá spás an taobh sa Craobh Kennedy Common Nave Barnabas, Slough tríd ach tá obair le déanamh sigé sin a chamad tá sé cá inis nuairc a déanamh dulcan cáin cáráid siad thurnáisianta Rónan Melly for sé cúlín más a Cluiche Ceannais mac ag dtíir captain Conor Mathers ag scuile féach an ceanta ag casa ar chlé agus an chéad deis scórála mithir stréan son ag nuairc leis an cicamach le teacht ag Coolbar Lounthain sin ag Caoile an Dail agus thosa sé chomás Cluiche Ceannais in anad Gavin McAvoy ceann smacht agus an chéad deis sin ag teacht de Lounthain Conor Redican spás os a Cormac for sé cúlíní maithe sa Cluiche Ceannais freisin agus bhúg sé Craobh na Breatna le scór déanaach in amcútamh Gorta tá iireachtain is Christopher Morris tá an ceann ard agus Haran Chasnán an chéad scór ag Lounthain an tá Tráchtaire cúntas Fórna oscailtan son ag Morris dhéann sé rúthar síos tríd an lár agus críoch maithan son agus Lounthain brásás leis a gceann Bra obair le scór na Crathú mar chunig mar an obair bhaith ag Morris agus cúntas Lounthain oscailtan son inis an cic amach bút a ríiste ní léon ceisna go bhfuil fuór an bhathachá thug sé tamlín ar nuairc socrú isteach sa Cluiche chumá Hína agus dar nó fantastic an himrthirí tucha tréachta níos téine ach tá túsmach chu ag Lounthain an de sé le Sean Hickey Slough tríd agus spáis ag Domhnaigh Byrne dul gona go duine sásta lenach arnach tá sé sin an taobh bunós ceandas na cúlaí agus ar clé agus ar fóriil sean má se cailtan son agus de sé le mithir stré an son ag Lounthain agus crotha go maith ach iireacht Byrne ar fóriil leis an cicamach an tros ag Pat Gearan réiteir ag scuile leis an immert agus dint go maithríiste ag Redican ó cumann Tara agus seachtí Morris sin an taing amháin ar chláir na scór go dtí seo trí nómad go le caite Tráchtaire na áling ar fad an Prabha fé óhíl mé an son ag Noel Maher captain na Fórna agus ag dtíir tríd an dí Ryan McGreedy ó chumann Gael hir chonel i Lounthain aber fór dénta le blianta beaga an fellach chuir an cáin ann agus go leor daoine sa chathair féin inis ní daoine fiú an tír seo atá dá ann ach daoine tá curfúthe ann Páirc agus éigimmert ag deireadh round dul ar naisina dí Matthew Tierney agus let na Páirc an son le tógantar board an dóhéhann sa bhd níos món an Páirc a bhí going de hína máile nabat an ceann Slough tríd beidir bhfuil deise le teachtain Christopher Morris an fearceart ar Gary ón tá sí fós é taistil ag taistil bhfuil scór aige well tá mid a dul dín seoach tá mid a dul an ordan sa dín seoach is maithan technoliacht bhí iireacht maithe teachta seach an son ach bhí sé an ard ar fad an son ag Christopher Morris agus tá mid a dul I dro na technoliacht an so agus sin ceist tá nó níl is dul gur níl a bheith a gceist an son agus sin bre an taoach an son an ceann son imethe ar fóriil agus deis cailta má se ag Christopher Morris
Leis Jackratí an son a ríist ag nuair a gicin amach féin a bhucan. Morris a ríist le sele, forhór na selva ga siúd. An sá Tránóna tá sé go brablí de Craobh. Páirc tá stála mohan son tá fear sínta agus an kick sé rithe agus rúthar mar tócha. Seachtaí Christopher Morris. Loudon le fuinmh níos mó tá fear leis mas féidir an pass out. Beidir bhfuil deis agus oscailtí do cúl ag Loudon an cansa Míchéal Ibrethe Stock agus tá cúl luach an sá ag Loudon bhí ceist an sá fé chosad nuairach ach ag deire tá an cansa nadathe sa líontán ro éascar fad ag Ali Kearney for sé cúl Tránóna de hína agus cúlín tá cúlan is aimse Kearney ach sár glúiseacht an son pass agus bhí cosantóir go leor stigeann a críoch na sa líontán ag Kearney an iartar fad ag a siúd. Leis bhfuil tús splódrach ag Loudon an sá. Táchtach an is den nuairach Tráchtaire le freig réigant. Beidir bhfuil deis ar cúl dog héin inis agus Jack Healy dolisteach. Seachtaí le Carnóga ó stop ar an lína. Jo sin kick cúbhéidir agus táthad bhí deis maithan son ag Brian Coughlin. Bhí sé iarige chuir seachlan a chuir níor airí gleise go deire. Ach beag an deis réon cum le teachtó kick cúbhéidir agus táthad. Má se drama go leor an túsan sá. Sam gur beidh Coughlin féin na hógaigh bhí sé cleachta chomá leis na kicna ribhann cléthe ón spot a chéine. Agus becercaimach sé seo go má leistigh den réidir agus tar sé deis éigent den nuairach teachta seach ar an scóráil an sá rud a hastíí agus stad seo. Leis for sé cúlín sa cléthe lechanis. Ceansa ordatha go má ag Brian Coughlin an lán tosaí agus cúntas nuairach oscailt an sá. Déanta go maith an lán tosaí. Kick cúbhéidir is táthad sláánach go deasan son aige. Leis sin kick amach le teachta Caoileán Dáil. Obair le déanamh an ceanson a bhuachant agus beidir bhfuil Morris opte cumad leistigh den lína bhfuil tá fel díre cailtan son míar Morris ach ag a deire. Cílíonn sé go bhfuil deis boutáin eile ag nuairach teacht agus mar derm siad maul go maith ag socrú isteach sa cléthe. Larkin Kennedy inis. Rowan a leistigh agus an rowan a dulde Ian Kavanagh. Ar nas an son Dean Farrell Páirc agus captain na fór na Conor Mathers. Nis trílig Craobh Kennedy, slí an tríd a chaimsiú agus Garvan Leon Shossa. Rowan a dulseach sa cúngadí Ronan Melly. Tá fód seasta go maith dí seo ag Loudon agus gantha glasa. Dakar Brisha tríd, trílig nuairach teachta seach an taobh howlan ish. Fé van Ordon I Chiesóg agus inis an captain Mathers boutáin eile. Ach Dakar éon slí eiscin tríd an son. Dí Brian Coughlin an tainge bhána chuir clár na scór. Iirecht ar gáfuointe lasmod an stúa bú tart féach de hiúis na bróga ar yes agus ar fóríl an son agus deis cailteach nuairach. Gá ceann inis ar stréachá. Leis Caoileán Dáil a ríist. Gwaich cumad an fel in ordas an néir an son ag a deire ag tarlant a dro Jack Healy. Héine dó de hína sa clé lechan se gona Warwickshire. Anna haspontas ar fad ag a siúd agus ingel maith ag an bhar seo freisin Ian Kavanagh. Leis an captain a ríist Conor Mathers. Anna cosint go dtí seo Loudon. Gan éon Cluiche Ceannais agus cumad brú ar nuairach. Agus go bhfuil sé deachar ar dul tríd. Beidir bhfuil deis inis oscailtíonn agus deis ar cúl beidir an cansa. Fad na talún stop a bhí deis ag Larkin Kennedy. Ach déanta go maithiste an son amach beag sé sin ar fóríle go deire an brethatá tuch an son Chrócaigh ar fóríleach bhí seans maith an son ag nuairach ar cúl. Stop ag an cúl bar a daile déanamh go maith agus ag a deire ar fóríl a contúirte an son bhí oscailte go slí ag an tríd an son. Kennedy obalta Harrington agus ag a deire stoppathe ar an lína agus slua ag bailú isteach díag ar níag an son nuairach inis leis ag amach.
Elaine Keshnach will over for Dent to Vaclith, the better coming in Tarna Jeshin is Larkin Kennedy, a Garishnak will lying out can pass our will Kalish and son. Well, he may have love or the Glounden and son gone Kesh, a Duran Ray Chorshin, a Seamus Mulhair, on Vrech Moore, a Gunte Lisha, Agus Beg Ace, Desh, Ace, Kagamanish, Egg Brian Coughlin, Agus Shansaga and Tarna Kulina Kaimshu, the new Arak, and first portion of Laidu Pishin and so. Den Omid Gaulavakata. Agus Tarna Deshek, Brian Coughlin, Jericho scoring cool. Masha Gawkiana Sikailig Nuarak. Gone in score Lacoui Noma de Glounden and cool Shin and counter Gali Carney. Dial Trishtalni Sea Shilish again, son up Nia Breen Shagas Dirk Shnachti Lava Kevin Rafferty. New Aracanish, Diager Niagek Fiausu, Garvin Lear and Nancy, Spos Cruhishtig, Desher Coolin, Shunnies, Fiarton Council, Haran Shasnonig, Brian Coughlin Arish, Sarfis Immerhan Sonig, New Aracan, Mo Dirk, Tá Coughlin ag Gleik na Pelish Naquige, Shen Far Carcan ag Holt, Agus and Trio Coolin, Egan Lawn Tossi, Glushut Untak ag New Arac. Shri Kang Asikale ag Varcane, Agus ag New Aracanish. Agus an Bjarna Hernashti ein Coolina one. Kickamach ta Jacrity Glounden in a Vukant and counts on East Far. Agus Desh Gali Carney. Hernash and Rawa. Ryan McCready. Clehamaga Komai Hitahina. Conor Reddick and Nish. But should the Gearing Reddick and Agus Spider no matter how to shock these Mogon Tosk not tourish Maron in our rear Captain Siketa and Omad, the Anna Hunnaker or Corsi the Hina. A Katiso Tronona Tasha Kala has a Gliha. Agus a new hour transition of Vukan Hernash Gama. Kavna Trasnan son. Mardermsha Tronona Harvete Broloch. Alling on so a Páirc and Chrócaigh. Shahanad Katastin Gahangeve. Shakti Coughlin Arish, Oberle van Counts on a Vukant, Tá Bert Sheenton Sonagus and Ray Chor, a third on Kick Seramach, if over Lounden a Gatera or Roger if Coughlin ag Brew, Agus a Tarrant agus a Corrishtach or Augustin Thor, Agus Fuish of Agent Asian the Lounden. Council Tokig Dial and Coolbara. Agus Christopher Morris is all her Nashkan if Alugas found Rahagus found Tashtil na Parka and Ish Morris. Treaton son got own Riley, Osna Parnells. Morris are reached. A Crohu Deshnish, Dr. Ali Carney. Coolman is Tushkage. Face Machta Mohan son, a Karin Leshan pass her to Shakan so the own McGivney. Oh, Commentara. McGivney. Deshans are Coolo, stop it, Gearan. Dent go maiga cool bar and son vi contort leis a gaunson ach ni glana úntaach dúr amach fada le Matthew Joyce agus deise le teach de Lounden. Ryan Carney and Shossa Ibrahim Treed Strachan son will desher coolín tan Counson and Mehestak agus Haran Shasnon ag Lounden vi desh kedur cool ag a duration stop a go maig gear in a six a cool the new Arac ach ag a dur tan Counson Creek na Haran Shasnon ag Lounden browsausta Trí Coolí Nasikele Rivishin Aimsha ag New Arac ach tá score dog good hain and ish agus an Bjarna Sheen Tamakti Pera Richt Kickamach Marin son ag Gearan an Immert o Chiaun Cown na Páirc an so Clé Bra Tanavach agus Staxalarnish Rocky New Arac agus Eid sa Tor Ragra an score there na chin a Yaimsha Glounden ach an so di Gerald Kennedy reached a fine galore in Lounden counter and son ag old McGivney godain sha Tráchtaire agus and Dave Howlinish Aaron Trainer if they're lackwin for third fake half winter they'll in score a half into fake a good D so John Onak chuck a sheet in Kavna be a Noel Maher and far Viraus agus shins na Cluiche Ceannais so have kicking a sira agus onimmer Dosculta or Shakara scoring a half winter fadak Shuck Ganish New Arac Jack Healy pass Gadi Ronan Melly agus in Altney's Farron Santa Gerald Kennedy the local Nigadina agus reached Lounden Bra Comporduk Leshan Goss and Gadisha Says Leshker New Arac third for scoring a golf find to a couple of sessions on Heal me
Ar bhfuil slíanais an stua an count son ag taistil agus an cheist ná count aráiste nó bán agus gáfuointe go dainn an son seafaí méid díreachá rá agus Craobh Kennedy ag aimsiú an chéad iirecht gáfuointe an son agus cílín sé sin I brab na súl go bhfuil na fórna chó scóra Páirc an Chrócaigh iirecht maithan son bhí sé leachchéim lasmod an stua Craobh Kennedy le scóróntaach agus na fórna chorm den géadúir Páirc an Chrócaigh an fear céine Kennedy a teacht. Lashley trí na chéad le. Deise stig an son ag Brian Coughlin ag cahabh go háling a stig an son agus tá sé sin seoir HÉireann seasnán. Sár oberdéint an son ag Coughlin sin é néiscre an fear contúirte ceithre cholín in isise go siúd agus bhfuil deachtartaí ag lamh don éis machtúní léon ceist fé agus don géadúir sa chluthe nuaire gafa cholín chun tosaigh. Nád a sé le héine dó. Tá Coileán Dail, gleithránach go leis na kickin amach. Nes tan brise fight an son ag Conor Redican. Spás os a chóir amach. Redican fós a dal, fear leistig, tan pasta go tá deisian ag a deire tá siad sást an cholína hógant. Christopher Morris is dul ag a deire. Agus roch má síos an Páirc an son dénta ach an pas go cliste isteach an Sunday Morris agus críoch maith go siúd na fórna chó scóir ríist. Anna chlechagus na fórna Anna chóngrach sa chéad le Páirc an Chrócaigh. Nis Matthew Joyce. Gydyn taobh sa átatá Ian Kavanagh fannacht. Rashti Kavanagh. Tar sé fé cúlín é héint an count sa tóiste agus fuirfa an son ag Ian Kavanagh. Fearnaibh Barnabas ag aimsiú scórt in chéad scó. Agus cílín sé sin nuaire a bheith gafa cúlín chun amachas a ríist. Is brá leis seach an tosaigh. Muoín agus misneach an son tart fin scór. Agus ard oberdéint aige. Coileán Dail a ríist. Díreach síos tríd an lár an cuich ina chuine sa chéad leach an sá. Ach nuaire a ríist agus brise amach chofada le Craobh Kennedy. Chalís an son feice an réiteóir agus ag a deir caiisi dul HÉireann chun count an a hógant. Tá sinna chumádach, tá sé chuir deire agus HÉireann captain. Sinna Conor Mathers. Spás in is agus tríle sí teachta le fé ardána hí sóg báutháin eile. Teachtaín stad seo bhí buamach nuairech tréis ann breise I gcuine na stad aontaithe go cumú le scoil agus deis iarracht airíonn an lomh an orda fós an réiteóir má hagan buntáiste as seo agus ní léon buntáiste fós agus cilíonn sé sin go méid an kick séireachá ach mar bhí mé árá bhúdar in san cluiche ceithreachais cluiche bhí ar siúil I láran bheitheh I Bart na Gael in Yonkers in san Bronx go dainn agus dó hochla dó a seacht an seanóna san agus an sonsa cluiche leachchanis an ceannas fear ar Warwickshire agus dóigh le héna héinte cénach ráidir go más chéad le Viidir trí cúlín chun deireadh ag an mise a chunig fios mór ortha in san tarna leis sin agus an bua tucha lótha agus I de gíreadh an Craobh a thart ló don tríú bliain as I chéile an seanóna. Brian Coughlin, díreach lasmod an stua leis an gic séir seo agus nuaire a gíreadh Carlin a cuid tá sé sin fuirfaige agus gá feinte ríist dá chuid an son ard kick an son ag Brian Coughlin agus díag ar níag nuaire ag tair an clón sá. Nis trí cúlín idir na fórna. Bhfuil Chalís tágad ainn an son a dern réiteóir agus sínta tá Ryan McCready tóca go mar ag lamh tá scóraigh teastáil inis. Tris leanú begáin as an gléthe tris túsmád ar nó an cúl luach sinna teach cúganómad ag Ali Carney. Agus bhfuil tá mé cinnte mar dúirt mé be sé gíreadh níos mó seilbh hartí Noel Maher an captain mar tá sé ciún go maithan sa tránóna inis an fearr féin an captain le seilbh. Bhí sé lárnach sa cluiche dómhach blochail má déanta níl sé stig le sé an tránóna.
agus bhí anna tionarcha ar cuasaí daoine Malia napa ach Cadíso Tráchtaire gan bheith an caiidán an ceann an thar gahainge agus fága siad fé Coile an Dáil agus deis ag Lounthain Tráchtaire ríist. Fiche nómad geall bheith caite. Her chlár na scór, héann trí ag Lounthain, 9 gúlín ag Nuairc. Christopher Morris ríist. Ba sé tucha tréachta sula meid an brisean mar go bhfuil go héan air le clúda an sa I Páirc an Chrócaigh ag Christopher Morris agus fósa teach. Sioníos fear ag Lounthain agus Ali Carney ríist. Her national son Conor Redigan. Can é bhailú an trosá Domhnaigh Byrne. Corn dar nóla brun níos déine sin hastín ón dá hÉireann. Craobh na Sóisir bhreith lo. Seachas atí Domhnaigh Byrne a ríist ach an Bris Ceannais ag Nuairc agus an fód seasta agus nasta ag na cosantóirí agus on cafna teachtamach inis le deithnas. Seachtí Brian Coughlin dechrutí éasmachú obair le déanamh an countson a stoppatá sí fós ar an lína, Haran lína ach an tá dearg leis an son cicú bhéidir agus stad a bhaintach ar cum éigent. Agus go clist an son slum gur chur Jack Power cos leis agus sé Coughlin féin a bhalógan fel agus a thiucha go níos chun an counsá hógant agus é brasásta leis sin. Gadí seo Tráchtaire tá sé chulí naimseige bhfuil fága sé an counsá stólam fe Gearóid Kennedy ní dhéananig sé Coughlin a hógaigh sin é fearna gicin a dómhan sá. Úntaach crainn gadí seo Tráchtaire. Bhí sé lechuinmh ceann mar a hógant. Sé cúlín gadí seo ag fearn Rocklands. Council ag turling to stig, beidir bhfuil deis níos fear an son ag Gearóid Kennedy, ráis siad amach an son agus tá deis a gcónaí ag Nuairc agus Immert clist an son acu. An cúlín tóca ríist agus iad ag fiabhsú isteach sa cluiche óg sé tamlín ortha. Agus stad seo be siad brasásta mar heas an cuasaí. Cic amach a ríist a teacht ag Coile an Dáil. Ach táchta gan iste Lounthain cúpla scór beidir gáil na ceann rih an brise fiú. Count son ag Danny Corridan agus Nuairc a ríist an gcuiachs na seolta ag fearbh Nuairc an son isteach chofada le Jack Healy cool de hína bhfuil deis an tar cool eile stop an son ag Dáil beidir go meid an tarna deis. Dóhan déanta sinna glan amach tá pontá seo tarrta an réiteoir a réon cum agus be kick ar ag Lounthain ach bhí deis glórmhar an son ag Jack Healy stop ag Coile an Dáil agus ag deire an counsel glantach tá Lounthain ag marachtain go contúirte go stig trí cúlín as i chéile is aimsethe ag Nuairc agus tá sé nómadún scór dearnach ag Lounthain. Rihan ráist cúig nómad an ús ag Nuairc agus iad ag fás ó héh muín agus misnig trílig siad ceann eile an son agus Gearóid Kennedy ag turling to stig ach ag deire an cosantóir déanamh dóhann istigh an son agus brú a teacht ó Coughlin iad obalte sin na glanna agus deis teacht. Seach nómad go le fáca in san chéad le hantá I Páirc an Chrócaigh ar lá áling sarig an sá agus tas áling an sá going. Seo chugan is Matthew Tierney. Noel Mahernish an captain. Nis beidir go bhfuil an Cluiche Ceannais fécin níos fearr agus Owen McGivney. Machtín fearr leabhar Páirc Conor Redigan. Deis fós ag Redigan, cais sé teachtar náis. Mar tá déint agus bailthe ríist go siúd. An obair cosint inis le déanamh. Tá Dáil tá go níos an cúlbáire, Éireann Garrón, cumad in order leis an ngéach an son ach smacht a go háling híos ag Lounthain agus déint agus nasta his sin a bhúcant. Tá cúlbáire fós ann, tá muir ag fearr go bhfuil KO heh ifricate agus go bhfuil golóir ar náis an cuid sin den Páirc. Tá go dain, Domhnaigh Byrne inis. Go dtíon captain Noel Maher. Seo níos fearr ó Lounthain. Maher go dtí Dáil an cúlbáire. Fécintar na rana, machtín Taobh Howell, bhí bu machchar Kyle Cuinnig sa cluiche leachceannis. Bhí deis déanaach 8 nómad an cútah gorta Kyle Cuinnig ar cúil an cóil scór ach an fód seasta go agus deisenis ag Noel Maher. Dír clasamod an stú an Countson ag taistal agus sin scórt in céad scá. Hastig sé sin ó Lounthain an fearr ceart an ád ceart. Scór inspirádach an son ag Noel Maher. Agus a brabna súlan bhearna ar nastí péire.
cúig nómad go le fágach sa chéad le. Beagán ta bhrúir nuaire tuachtamach leis a gceann tá sé deireg agus trasna go bhfada le Kevin Rafferty. Leis chun é bhallú agus dul chun caing of Craobh Kennedy. Lochlanta ag taú leis an dáhéimhantá Carda, Corsanna, Gaelta, Teilig an óir an a bhór se a bheith gimmar to Páirc an Chrócaigh agus an dáhéimh sá ag hÉireann Craobh Sóisir a bhuachant an sá teach Kennedy a ríist. Leis amach go fada le Craobh Kennedy an taobh sá agus a ríist. Corna cuithe cuinig ag nuairg sa chéad le. Bontáist éigen beidir bant leis. Ín cafna ríist. Ach tá méid tóca le cosint lamh an beag Cluiche an áiritá Gaeltachá. Tá sí dábhúnta agus an dáhéimh ag immert caighdeán Páirc Peile a mohansa. Deisina sé Kevin Rafferty. Tríti Garvan Lee agus, well tá an Manacht Seachtar chur an son ortha agus tá Cluiche Gaelta an son. Réiteoir Malhéir teach trasna ag míú dé chúis agus ag labhairt an son le Eoin McGivney. Beidir go dtugad cart an sá, well tá sé tógant an nóta, leabhar nóta amach an son sa fóca agus ní córtha roimh sin de Eoin McGivney agus sam go bhaidh sé cart a buí an son ach níos a háchtaí an nuairc beag an deis scórála ag Cachlan se tá an cart a buíocht an son de Eoin McGivney agus deis má seahanis ag an lán tosís né Brian Cachlan. Gotí seo tránóna sé cúlín aimseige. Countá díreach leistigh den stúa. Le corna cuithe. Búlta go maithaige agus tá sé sin aige. Stig le sé ón tús tránóna. 7 cúlín in is ag Cachlan. Agus 3 cúlín glanatra. Leis tá Cuileán Doyle gleharánach am as a cúl. Taobh sa rana aige, an náird a hain siad ach an brise go deire fight go bhar lár Páirc a Redican. Féhrú. Raunar yes agus clé tá Berta nuairc a teachta go deire seachtaí Alí Carney. Fearan cúl mar cholúdar an son tá Paddy Matters ach tá Cluiche an son gan cheist agus Carney taringthe chun talún agus an budélín beag paint taring amach an lína taring an son agus an kick séir le teachta Conor Redican. Deis go siúd inis an bhearna a leid dúgadí Páirc, 3 nómad fágach sa chéad le. Leis Ilín Geirgamá ag Redican. Tá lína bán a methe agus com é sin, tá sé sin leistigh den chúlaige agus scór maithe Conor Redican. Páirc atra ríist. Leis an kick amach é Pat Gearan. An Rockland an Irvie cansa pútar náisiigh London agus beidir gohfuil tiile scórna an furin Paul Cagansala meid an adó glahama sétan son tá brú a teacht an son ó nuairc ach tá an fel fós an helbh ón Riley. Carrick tastálan son ag deire Irina sé churmachar choméig an tamachchanis dí Matthew Joyce ag deire dí Conor Redican an dul tríd leis a gitóga trílar cúlín caigan cansa casa ach ag deire níl si treis casa dóhan dó. Agus an tríú caun fóríl an son ag London, deisma an son ag Redican. Ach níl scóir go deire, rá nómad fágach. Cluiche brá tanmhach ach an dáhéimh le tréimh sí in uachtar agus an cluiche agus an craobh fós ann don dáhéimh. Leis cinnte rís an son go bhfuil Cuileán Doyle an cúlbar a take amach. Mar atá ceadathe ach ní féidir níos mó ná dos éon dul thar an lína lár. Cai siad an trúra cumad ar náis agus mar atá déanta an sonnacha. Cethir ar náis go dainn agus dí léon sáú a rion rial má se. Agus London ag leir cúlín amháin eile na beidir gáfhainte a chothair mó cuasaí dóibh. Sal meid an bonán le séad ag an mreisin. Countson ibre tríd arís chuine gur tuchanómad an taobh atá na cluiche Sóisir seo. Redican an taobh sut an Páirc a ríist. Eis an fórin Count Dernach.
an gig séir agus inis deisig Ali Carney. An cúla gas a cúig an ómad. Scór Cinnach ag tús na himmer an count a Sláinte trítín lán tosí Sean Hickey ach bhí Coristeach ar siú Dírico scór an réitóra agus deis scórála inis le Tráchtaire Lounden. Sin san ómad Domhnaigh an tá sa chéadla an cluiche bhí tanmh go Dar nó seanachnaigh na fórna seathirí chéile castar gona bhí chéile nó agus an bua ag nuair a cúlín na bhí atra trí cúlín díag gona dos éin ach chena féin tá scóráil beagnach níos fear agus rád níos airdan tá tráóna agus deis eile rivan brise an is le teacht ag Conor Redican. Cansá leis an dasóg ag Redican tá sé tróirithe hÉireann trasnán cúlín amháin an san arísteige an tarna cena sa chéile a siúd agus ní leatran an bhearna is lú. Well, sinné tá bunán séideathe ach beag deis ag nuairc leanúntaráig go dtí go méid an fel asimmert agus tá méid cinnte go tríle siad scór éigeanta dhibrú an sa le méid an chéad le hart agus well tá sé seo sena clacht agus na fórna ar fad inis. Rial maithe go háir an clétá teann agus cóngrach go gaitú leanúntaráig agus fécinn bhfuil slí an trí an tart fé scór on cabhna inis. Bachtín Fearlár Páirc a Conor Mathers captain na fórna inis Gáród Kennedy. Bhfuil den éigen tábalta tart fé scór Siníon Ceis bhfuil an fear ceart le seileadh Brian Coughlin ach tá sé plúchta ag a deir an pásar natí Garvan Lee deis ag Lee tá Canson ag taistal well tá chun dul im muí na technoliacht a ríis agus gléifí isteach an seoach an sa agus well an é sin scór nó an méid an adóg le séide agus deir leis an chéad leis Siníon Ceis bhfuil dul an ard an satíí an seoach tá O'Neill an cheist agus tá an freigratá an sa Garvan Lee leis an scór deirig in san chéad lehansa ag nuairc agus cílíonn sé sin go bhfuil an réitorna seabalt an adóg a héide agus ag an mrisansa nuairc a dolisteach chun tosaigh agus héana seacht atá ag Lounden dos éon cúlín ag nuair a gáfuointe idir na fórna an cluiche bhí anna hanamh chu fad. Fannig íling búg feintín céad letheteach agus action ile an tarna le gan bhail. In amcútah gorta tá iireachtain sé Christopher Morris tá an countsa ard agus hÉireann trasnán an chéad scór ag Lounden an tá tráóna Cúntas Christopher Morris. Lounden le fuinmh níos mó tá fear leisting mas féidir an passart beidir bhfuil deisint agus oscailtí do cúl ag Lounden an countsa Míchéal Ibrahimsteach agus gur níag ag fiosú Garvan Lee ar an ansaí spás cruthaiste deisir cúlín seo níos feart an countsa hÉireann trasnán ag Brian Coughlin ar ríist Lounden. Ryan Carney an seosa Ibrahim tríd strachan son bhfuil deisir cúlín tá countsa na mitheisteach agus hÉireann trasnán ag Lounden ar an stúa an countson ag taistal agus an cheist ná ceann aráiste nó bán agus gáfuointe go dainn an son seafaí mé leislí trí na chéad le. Deis stig an son ag Brian Coughlin ag cahabh go háling is stig an son agus tá sé sin seoir hÉireann trasnán. Redican fósadal, fear leistig, tá pasta go tá deisintá ó ag a deire tá siad sastan cúlín ógant. Christopher Morris is dul ag a deire. Séir seo agus nuairc ag iarraidh Carlin a cuid tá sé sin fuirfige agus gá feinte ríis dá chuid an son ag nóil maithir dúr clasmod an stú an countson ag taistal agus sin scórt an céad scá. Hastig sé sin ó Lounden an fear ceart an ád ceart
Seachuing Nuarak, Tráchtaire Nash Páirc agus an dóibh réig a gcóir an tarna lehan sa Páirc an Chrócaigh mission níl atra a gá chúlín chuoine go bhór Garbhan Líon scóir dearnach an son bhí an bunán séideathe ach lean Nuarak leis an immert agus ag a deire lí a gaimsú chúlín déanaach dómh chun bearna de gá chúlín a chur atra. Agus an deisinis le teacht. Domhnaigh Craobh Peile Sóisir a bhreilótha. Bhí go leor fór na Páirc go mórtas na bliana seo 10 angar fad Gloucestershire, Hertfordshire, Cailcuinnig, Lancashire, Loudoun, Nuarak, Alba, na Stáidéanta, Warwickshire agus Yorkshire ach níl ach gá ceann is fáchan sa Páirc an Chrócaigh, Loudoun agus Nuarak agus sean tróchnóid ar a leid inseo i céoch Chrócaigh Ló Craobh na bliana seo. Well, tá sár cúlín aimsin son gá faointe ag Nuarak agus ag Gearóid Kennedy sin an tarna ceannig a siú tá roinnt ahar dír déanta go maith an rise agus iver fé trí Kieran Clark a sigad anad Christopher Morris. Cailúnta sé Morris mar bhí sé gimmar gomadómh agus an sonar Dave eile ar hÉireann Nuarak a bhir seachtaigh Emmett Loughran a sig in anad Ronan Melly tá ceithre cúlín inis mar Spórt agus an scóir sin tócha go snasnach ar Dave eile tá deise glann in a garage sin sa bhfuil chance ar cúl má leanan siad lótha tá cansa blockálta stig an son ar choméigant agus níl an contúr glanta go fóil ar na carúta Gearóid Kennedy an cansa gardan lína ach tá kick séir amach brunta rigus rúthar mar tócha ag Nuarak ach an chéad scórs de tarna le sáiríir gá faointe Gearóid Kennedy. Ceithre cúlín ar fad go siúdan sa tróna agus cílíonn sé sin bhfuil ceithre cúlín mar Spórt ag Nuarak. Seachún a ríistíd. Ag immert isteachtaí taobh chunach a sé díag in san tarna lehan sa Páirc an Chrócaigh. Leis an tonadí tháinig isteach ag immert Emmett Loughran. Ach bhí chur isteach ar siúd a dearn réiteoir agus cílíonn sé sin go mbeidh kick séir le teacht ag Brian Coughlin tá lína bán taring han san ag an réiteoir sin is Seamus Mulhare ón bhréich mór ag an déilíse tócha go mar. Seach an Sunday Jack Healy, Héann dósa cléile le cena seo sá obair an son, deisir ag Loughran á bháilte, bhí seans an son ag Emmett Loughran an tarú dénach ag an rise, ach obair bhá déanta chuna sin a stoppa, agus seans cúl Nuarak, cealahan sa go maith ag Loudoun. Seachún inis Patrick O'Connor an lán cúlí. 18 fearlár Páirc an Nóil Maher, for sé gáfuinte úntach in san chéad le. Agus iad a gimmert isteachtaí taobh na canála mar cín sibh sa tarna le Páirc an Chrócaigh atá ag méadú ó thaobh tinrah de agus ó thaobh tasa sin a rách nó na áling ar fad híos taobh na Páirc agus deis an seos ag Matthew Joyce so cum naobh Ciarán Rona dul ar nas an son tí Ryan Carney iirt ag a siúlach ag turlingt gard ag a deire agus éasca ag Pat Gearan chun sin na glanna. Na seannig anna fios in san tarna le ar Nuarak sa cléthe leachchanis pe de glorgan méid céan sa Seanóna. Dul chun ceang má déantan sa agus an aber cosint ar fad le déanamh ag Loudoun sa chéad cúpla nómad an tarna le sa. Tar roundathe Tráchtaire Nash son agus seachtaíonn fear contar sa Jack Healy. Lámh a marag a siúd agus amtain pass Tráchtaire Nash agus sa ríist fáinne Nuarak an le Ian Kavanagh teach trasna. Ag a deireh agus siad fe Aaron Trainer os na Celtics agus sin ceann Corcaigh dar nó agus ríist. Tá Loudoun bra, deabhúnta agus níl a céile aonrad an son. Nes beidir bhfuil seans ar scóirnis. Thug sé tamlín ortha, ilín géir go maith hail an son. Tá muir dul díreacht an bhratbán an son agus bhí Nuarak Harbheith fáinne leis an glúiseach son. Ar feadh beidir nócha second saoil agus an ail agus ag a deire bhí oscailt éigean aimsethe
agus bhí Robleton cúlín sinna ghlacha agus Ferris Barnes síntamachtaí cúi cúlín tóca agus nastan son ag Danny Corridan céad cúlín agus siútrán óna agus well scóirnar fad sa tarna le atí seo ag Nuairc agus seachún a ríistí tá spachanta tá túsma sa tarna le gar seachán son Larkin Kennedy idir gá chuirlatán pasta go Coughlin ó níor dhearg leis an fell a bhailú áfach ach brúan san ar lánda teachtamach agus an tá deargan son ag Owen Riley I mar Harnáis agus ceann sa glant ar chomégan ach ní raibh sé ró yes ó thaobh Craobh Peile ach an fell glant agus deis inis ag lánda Tráchtaire roundsaí dogad hain. I léon scór ón Misha Glandan agus tá Chalíis son feice ag an réiteoir agus ag a deire rigus rúthar mar tóca agus Nuairc a teachta ríist. Díghirníag tá fear Nuairc Harnáis na cosa ná de cúig teag le héna seacht cúig cúlí natra. Leis an ceann ibre agus nasta trasna agus níos mó muín le feiscint in immert Nuairc sa tarna le deis a ríiste gemet Lachran agus díag níag iad a socrú isteach in san cluicheanta pas Cluiche Larkin Kennedy ag sleanú cosna maithe son agus ábalta dul chun ceangaí dhéanamh agus tá brúin is ar London ag a deire thuirsigh fé cúlín ach leabhlacháil agus ag a deire Chréile Dáil ábalta sinna smachtú agus glán amach go fada le Matthew Joyce Dáil an cúlbar teachtamach go fá agus sé gur Teachta seachas an glúiseach seán tathhrú denach ag an ris Kieran Clark leis Ali Carney cúil de híine cúil sa chéad lehansá bhfuil cúil eile in san bhar chéine scóir tastáil an Nuairc ag cúig cúlín chun deirg ansá fell Harnáis le Matthew Joyce agus Dáil inis Cúlbára Garrett Street Chréile Dáil bhain sean tar cúló ag a deire ar dheist agus ar fóríl bhí sé ar nós ingel tréna go teach an tosaigh an son agus ahrú eile déint an son ag iver fithe de London sinna Brendan Rice a teachta isteach in anad Matthew Joyce agus má se ahrú déint an son ag an mana Paul Coggins ón Risha agus tuigann si go gaith siad rudaí a chatharú ansá tá siad féhrú agus dechartaí beidir na scóir na aimsú go háir sa tarna le seach nómad geala bheith cat agus ní léon scór aimse ag London. Brúan son ag a deire déanta go maith ag London a sinna gáiltar Nash Gard an lína tá fear an lína sinna Brendan Rice ní bhada sigar Páirc á sé ach an réiteoir árá gur Chalíis a bheann bhí sé brúte a an lína agus an kicks éirnis le tóca ag Noel Maher braham gúil sé tuirseach aniuh thug sé áirt a spáint a stéhíine agus níl sé an caiidán céine go dtí seo ar réon cumann sa tránóna for sé né buinte ihe a híine sa cléthe lechan is gá feinte sa chéad lehansá se chun deis eile inis ag London an fidirlún chéad scór aimsú sa tarna le Redican ag Garrett Street Conor Redican fósadal beile gúil sé cuioine bhar cúil Conor Redican isteach san angach cadé mar cúil ag a bharlár Páirc bhí sé féchant an néanaach sé an pasa thar túig nó dul agus ag a deire doscail rudaí sústa agus sár cúil ag a deire ag Conor Redican de London ahrún istéint ag Nuairc sé sin Colm Shelby a teachta seach bhfuil hána sé siúda seach chumas le lechanis agus fuair sé héin cúil ach an cúil sin úntaach ar fad ag Conor Redican héana dó is aimse go bharlár Páirc agus cílíonn sé nach bhfuil asúir sa ríist ach gá cúlí na Páirc an Chrócaigh. Scór a hastig ó Nuairc nó ó London ceartta marrá agus well cílíonn sé go bhfuil siad beo beithíoch ar náisian san cléthasá. Obrila Jennifer Canson of Oakham agus ag a deire London a Jennifer Dóhan is sinna gáiltar Nash isteach an son tí Brendan Rice a tháinig isteach cúpla nómad ó hin le passan ag dul go maith le London Kieran Clark a siad gur ag tógant inis ar an cúil sin atá díreach aimsethe deis ar gá faointe Canson ag taistil ag Noel Maher agus Maher go hard Maher Harran Shasnan Tommy their co-score
done tríomh out at Páirc an Chrócaigh agus thug sé sorchic ó gaptéin an fearr leabhar Páirc an Noel Maher. Dinta fé gáin is Seán Óna bhí mé dínar níos túisce a sé fiabhsú agus tá sé tris na fórna chothramún is don tríomh out at Páirc an Chrócaigh dó a nain is gona cúi cúlín diag agus na fórna chothram ard kickan son ag Noel Maher. Leis nu ára fé began de bhrú an idir machchas for don chéad dá scór sa tarnile. Tá gá ceanna sa chéile na scéilte, breda bhfuil deisiste ag Coughlin. Smachta gáling ní Coughlin ag Jack Healy for sé cúil scléile cheannas Jack Healy ag trílar chúlach jo sé ce cúgvéidir agus dathe as chun iireach díon son. Bhfuil a crún fight ag Owen Riley breise sin na mórach ach be an cic cúgvéidir agus dathe ag nu áireach agus Coughlin a dalamach na cean san na hógant. Obair bhá dénta agus iirecht ar cúil stop agus nasta. Nómad fácan sa Páirc an Chrócaigh ar a leid chuinnig caiic tarmh a going. Se sin Mohammed Cothram ag deireadh na himar go méid ann breise agus an son Mohammed Fós Cothram go méid kickan ag tastáil agus ag fearra ar chórsaí agus stad seo deireadh gur beag a bheith atra ag deireadh na himar an tá seo chun Brian Coughlin a tart fé scóir isteachtaí connacha sé díagtá sé sin dénta go snasta ag Coughlin agus an chéad scóir sa tarna leithe a siúd 8 gúlín ar fad sa cluiche níos aige. Néisgur déanamh formhór na scórála den nuairc an Seán Óna anna háachta gur fad dómh. Domhnaigh gona sé cúlín déag an bhearan ar neistí 1 cúlín amháin a ríist. Gard an líonach a ríis an fearr céine Brian Coughlin leis seileamh Carrick tastáil an son. An pas go cliste isteach an son tá ard Páirc Peile ag an dáhéamh sa i Páirc an Chrócaigh agus cabhraí na rialacha nua go mór chun cléthe maith a dhéanamh den cléthe seach chun deis is ag Emmet Loughran a tháinig isteach ag an Míchéal Loughran le híreacht ardach tá sé sin dultar dheis agus ar fóriil ní lenach an cethra cinna tá mithir stré agus an cic amach a ríist ag Chéile an dail agus ag leandan tá cótha tucha lámh clé an arda nadidir cén seo chilín se sin ach meid fisna feasta sin ag a himmarthirí hain. Well, Cilín se bad a bhfuil se dul garad. Nadidir mé roibh se sin sa fleanach ag a deireadh sé Owen Riley teacht amach. Garad go mad an lína agus Ryan McCready trastan an son. Cuine go bhfuil se Harvard brothach an sa Páirc an Chrócaigh agus bheith tástáil ar achlíocht go hainge híos ar a Páirc. So le meid an bonán Derek Shaitan sa Ceannais Sóisir fiche cúig. Craobh Tuchalótha le gábhlí na nús ag nua áireach ach nílach 1 cúlín amháin atra an Seán Óna dul tríd an son Eoin McGivney ach tá Cluiche an son agus cic séir le teacht ag leandan chuine gur bhúidir Craobh na Breataine an bhí se chatte i gcuine Warwickshire imríoch go Spórt na hÉireann in Birmingham héna carteag le héna trídeag Conor Redigan le scór déanach agus anna eile take seach an son James Donovan a cumann Naomh Barnabas take seach ar a Páirc agus fágan na Páirc an son fearr leabhar Páirc an captain Conor Masters cosa ag amacht beagán agus go hainge ag tuirsú cosa uaire se an cinenne tá déanta ag Míchéal an son ach deis cúlín an cóscóirneis le teacht ag Conor Redigan mar a bhí mé rá eis na fór an cúlín deireadh na bhuaigh Craobh na Breataine agus marthór anna háachta go seathé. Réiteoir ag leabhar fearr nu áireach an son agus Fallár bhégan tucha ach ag deireadh na súla ar neis an son ar Redigan. Hain na dó aimse go dtí Seán Óna deis ar cúlín an cóscóir. Tá sé beagán ar dheist an cúl loh na gaotha ag taobhú leis agus seansanis leandan Harrington Harnáis gob ar gob le nu áireach tá ceansan ag taistil dír Karen Spotadov. Hain na trí inis go bhar leabhar Páirc agus cílín se don gahrú bouta tá idir cóscóir a Páirc an Chrócaigh dechar na fórna se scarún Tony Chéile. Cluiche an son agus cílín se sin go méid deis James Donovan teachta nu áireach. Bhúidir ar Kyle Quinn ag gábhlíonn ó hin, bhúidir ar leantan an ára
Céimh ag dul an ordan na céim na hís níos déanaí Irlo Brennan túachtar an chun an corna bhronna imthórig sleanú howlan son well níl an far peach slean gan irid agus spréanín faring a feice in áir an sol le tamlín le tasúntaach a tá cinnte go raibh isce chuach ar bar goach na seachtain chun glas sin a chamad ar a bar seachú nu áireach na fórna ar thóscór an dá chúlaigh leandan i léon cúil go dtí seo ag nu áireach Further gá cean sa cluiche leachan istéine Larkin Kennedy inis ag léich na pelle tá Kevin Rafferty tá sin is aige Coughlin Féhrú an son fós Féhrú agus ardhlachála tan fel taring ar náis agus deisistigan son a gcónaí ag nua áireach a teachtamach an son ag iarraigh ag glána tá Loudon tá sé idir atra an son ag dura cosantóirí Loudon a déanamh dó an Harnáise Carú tá Ryan Carney agus Auber bha agus an canso glant agus seochú na macarístín an cluiche sin áda dhéana an canso dulta Haran lína agus ag dura an kick slasan le teacht I bhábhar nu áireach ach an dóthaimh a tar gachar de mothra barcantá agus críoch maithanán tú an sotha barcan Chrócaigh canso seachtí Brian Coughlin a ríis an fear is contortaí ag an nu áireach casan sé an canso go halíonnta agus tá sé aige scór an cluiche Brian Coughlin Sár felladóir I seo agus cílinn sé ríist go bhfuil nu áireach gafa cúlinn chun tosaigh. Né cúlín ar fada Coughlin. Spána seir Loudon a fearisteach an son híos sinna Paul Coggins ar nó dimmer se leis an gúnta nó dimmer se le Loudon agus sin na bhana stórcha má leis na seinsir ó gábhfuil agus haon diaag agus dar nó fear Ross cumán céadúir Loudon le tamil agus le cuidhá de bhliaint agus anna grágaid an fel sé sásta mar tá cuasaí go stáidseach tuigann se go bhfuil obair déanamh fós chun an Craobh seo bhócann teachchantádí ón McGivney Isteach sa lára hain siad ag glóir cúlín an cóscóir na beidir gá feinte a chuirigh chun tosaigh an sa Páirc an Chrócaigh tá siad leistigh den stúin níos lasma ar naisiantádí Brendan Rice agus inis an cosan le déanamh ag nu áireach fear maithan son ag íon Cavanagh brúta trasantí ón McGivney Nis dóthaimh ag mar stíl das má oscailta Peile le Spórt úil tanamhach agus gan after an soch an bhearna islú deis ag Loudon a gcónaí Harnáise an son a ríiste Kieran Clark ó chhail hir chonel Nis Rán ag Noel Maher Sean Hickey an rá ag dara agus an ceann chuir síos agus spurt seoir mór haimpel ar Sean Hickey an pass isteach sa lár beidir go deach Ceannais Hickey ag dara tá obair bhá déint agus beidir bhfuil deis an só stop ar an lína bhí sean an son ag Brendan Rice ach Pat Kieran ina dhúiseacht go maithe stig an son sa cúl agus nu áireach ábalta teachtamach Báut óháin eile. Taobh sa inis Ránach agus Gerald Kennedy fuair sé gá faointe féghó go dtí seo agus imthór an chumasach ar fada sethe. Tá spás feicear Dave Howell. Sin rialacha nuad ar nó clúdaí na imthóirí a bhad níos mó den Páirc agus níos mó kilometr chuiristeach a ruchan cléit an lábhan arding an réiteoir buntá seo tartan son tá Coughlin na stig ní léon bhantáiste as sin a turn réiteoir bhí Coughlin na garagón go méidir go deach chu dégan dá ligfhí leis ach ar réon cum jo sé deis le kick sé inis agus le cúlí natra deis an Ferris sin a bhéadú agus a híanamachtaí péire agus tá lína bán taring an son ag an réiteoir sin is sémas molhéir a chunta líise agus deis le teacht ag Brian Coughlin go dtí seo ná gúlín aimsige sártha spántas Peile tucha mar dionn sé go dainn chumas a bhín sa Craobh an nura agus well seo beidir ceann dechar go maith ach tá sé gimmert ar raibh an seo seo óna ní léon ceis fé ceann seo seoiristeachtaí nach siad díag ach beidir sinna ceannas meastóigh Cúicáin ar fórí agus fanan an Forest Park fós ag éon cúlín amháin ahrú eile an son ag Loudon ifir a seachtaigh Rhino Connell le teachtasteach agus a fágan na Páirc an son ón McGivney cliste sa bhéidir scoil sé carta buí agus an tahrú eile an son ag Loudon ifir a fithe haon Michael English a teachtasteach agus
Bert Tráchtaire Seachanson for Paul Coggins agus tuige siad cos úra go maith agus stad seo Ryan Carney tá treis an Páirc Gáganton son agus tá goach tá dosé nóbad go le fáchan sa Páirc an Chrócaigh uachtar gréine uachtar róte sin scéile an lé agus tá tránóna ag taobhú hís ar a Páirc agus an cluiche leis cúlaí natran sa i Páirc an Chrócaigh obair bhahan san ag Aaron Trainer Bontáiste tarta an réid Jordan mór an Bontáiste tá teachtas sin ach ag deireadtáil nuair Hobbiton fell hartar nastí Gerald Kennedy Seachtaí Coughlin ach léite go maithiste an sonnig Michael English tá tíorchaiste gur a Páirc Cluiche Ceannais tá an Craobh seo ann na gcónaí don dáhéamh Tar nó tháinig ahrúar na rialacha gábhlíon ó hen agus tá an dá Craobh Domhnaigh búteag nuairach Tá dul ar nastí 9-8 an uair gur bhuaigh lamd an Craobh na Sóisir dar nó bhí na fór ar fad tír Páirc an taobh agus in san comórtas áirithe sin tá sé athruthó hin agus gan fácha a cailchuinnig agus na fórna an son thar lear a dhéanaan sús deigheang ar fad na fórna comórtas Sóisir i le hÉireann agus mar derm sin dá ceann Domhnaigh búte ag fir nuairach Tá siad cúlín chun na maithas an ora sin an bhearna chéin na thugló an Craobh an ora agus launtan na garisteach inis beidir bhfuil deis ar cúlín an cóscóir tá obair bhagus Bert ag fearra agus ag iargéis sin na cosan tá sé mithe Haran lín agus ag deire an kick sleasa sin a dul a bhábhar nuairach cosan clistean sonnacha den ómid go le fácan son ag an dáhéamh tucha tréachta a Márach mar go raibh cluiche dín na cluichí leachchanna se go déhíach amá fé tas mailteach bhí seos ceann an trucha ar an íne agus tá sé teag amá hí sa Páirc an Chrócaigh an Sátránó na pas cliste bres Seachanson agus oscailtí in ag nuair tá sé glóric scóir stigan san dechartaí ag Danny Cardenas machtú tá sé gur an tarniir tucha sé nastí Kevin Rafferty achúr sáil in ag nuairach Dí go meid duine ábalta third face score Gerald Kennedy an fear las mod an stúat an counts an áfach ar yes agus ar fóríil an séú count Tá mithir stréig nuairach agus fanan an fear spáir sin ag éon cúlín óháin agus bhí mé ar ag an tús gur beag a ceap mé bheoh eatra agus mar sin atá ansá Tá ceann sa bút agus snasta ag Aaron Trainer agus chuiristeach ar an réiteoir Deisianis ag nuairach siad cúlín chun na maithasa Tugann siad go méidir nach leor sin mar go bhfuil am go leor fóstal dul an sa Páirc an Chrócaigh Nis James Donovan to Kevin Rafferty. Agadur in Cavan glóir slíag an tríd Tá sé teachta amach tá dí Colm Shalvey for sé siúd cúl má nuair tháinig sé isteach mar runna dí hín agus ní fad an níag sin nach go ngortaíoché agus beag an don Páirc Gáganton an fear ceart inis le seile Brian Coughlin a third face score can cancel Garrett ag Turling ach jo sé bontáiste agus jo sé hin Deisiail son agus kick le teachta Sin réiteoir ghairt le cosantóir son híos agus ag míú an sa thart fallárah agus Michael English an son treis cúpla fach le gáilt an réiteoir árá leis a bheith airach ach an rud is táchtaí inis ag nuairach an kick séir le teacht ag Brian Coughlin agus deis má eile tambalóna raibh aon scóir going in áíire seach nómad an scóir Domhnaigh ag nuairach tá sé sin scuilte isteach agus tá sé ar clé má se an dáhéh ag cailúnt seansan il tamlínaús seacht gang ar fóríle nisisicá Kick amach an son ag Caoile Antáil cúlí natran sa am golóir ó sár go bháil an son
James Donovan. Agus Dara Obladul Hernashti Kevin Rafferty. Slúig méidú go níonsa Páirc an Chrócaigh bheith lán go bara Bowlín. A dubh siúd atá take isteach bhfuil tá Cluiche Peile feicithe I Cluiche Ceannais na Sóisir. Agus Larkin Kennedy an son sínta. Agus nó maithir driblód an tá. Gléite láthach Chaston son dí Séamus Mulhare. Chuirsteach an ard an son ar Kennedy. Agus san go bhfuil maithir an mhail an tá go cinnte. Carta buí an tá. An son leis Canna sé an Páirc agus deisile Cluiche chur an son ar Kennedy agus kicks an son in ígle tacht. Ag nuair gond lol san immer to stop le couple nómad an ús hí dáhéh denmh go maithigh tús an dair lethe ach an caidansa is tris titim le den nómad an ús na mar sin bug scóirna tá feiceú going in áíire le hocht nómad an ús ní léon scóir go dain feiceú going agus iireachtaí cailte ach denm semach haréon mar eile peidir bhfuil an dáhéh tréachta in áíire treis cluiche de hí na cluiche Ellen tá Tránóna agus féin tas níl sé éasca a bheith gimmar tamachans seachú nu áireach a ríist. Countson snasta Ibrahim tríd agus beidir bhfuil deisig Jack Healy tar isteach ar scór agus tá sé sin ag Jack Healy an chéad scór ag teacht le tamil ahrúile déint an son ag nu áireach ifir fiche trí a teacht isteach an unad ifir trídeag ón Kennedy ach Jack Healy le scór tácht an son ag nu áireach dóide Now the hook take. Ishton kicks in attack about one ella. Rolla Jenkinson over Fiche in on over a hocht or Aaron Loudon Shina James Cawley Stig on at Noel Maher agus dóide le nád a hochta gáchúlí nasar an son tá seach nómad fós dal ach tá faras mar sin a bhábhar nu áireach Federal Oak Craobh fúcan don tríú blí nasa chéile bhfuil beag Ráis fós ag Loudon in san críocht don scéil áirithe sá agus Cluiche agus kicks mar tócan son. Iad sa tóir ar scór an sá. Níl scór aimse Loudon in le denómad. Ar go dtí deis inis tá chuil an dail bogad chun tosag an cúlbáire. Deis an son ag teacht ag taistil well, is some good we can do din technolíocht ní léon fre tuck an son tá an dáfuinte tucha well thug sé tamalín an son ar na muir so cílín sé sin go bhfuil míid cortham boutabháin eile I Páirc an Chrócaigh sár cúlín an son ag Loudon agus well don gúigú bhouta tá na fórna ar cóscóir dódóigh na nád a hochtaigh be sé dachar ar péfór na caiile an Tránóna agus a dhéach ann breise fós a bheith going agus Dara sin ar cuasaí marach ar féidir le duine agant léach dhéanamh dómh féin an tá. Leis nu áireach a teacht a glóraigh scór. Cúige le nómad fáca Páirc an Chrócaigh. Caoileán dail leis an sár Iirecht Dernach sin an cúlbáire. Nuair a hastig, bhí sé an ád ceart, deisinis ag nu áireach ar Dave eile. Nastí Garrod Kennedy, gáir a gáfhaint go siúd isteach. Slána an son tí Jack Healy. Healy a thart fé scórach ar Clay. Agus ar fóríl 8 ceann de seansan atá reinfá seans na caiilteach nu áireach sa tarna le. Díomá ortha go cinnte le sin. Agus deisiil an son caiilte.
Gá nómad cile do gan am fáca. Canson Ibrahimach agus ag a deire London le sellh bouta bhain eile bhrá loha seo bhúcan an Tránóna. Beidir go más cluthe lechan se gona Cail Cúnig héna seachtaigh le le náda seachtaigh go thugtar an bua Tránóna de hína. Tá siidir cóscóir antá an dá chúla teachtaháilí Carney agus Conor Redican. Ceann sa céad le, ceann sa tarna le. Deis ag Ryan O'Connell. Sleanathe trídí Patrick O'Connor. Agus an cúlbar a ríist. Caoileán Doyle. Ach an tamsa garad isteachtaí Pat Gearan. Bhí sé glóir gáfaoin teile. Ní raibh an tá leis an trosa. Nis nuairc teachtamach an clog. Cóireamh agus dul gin an dáhéamh antá. Truch an nómad Cuoine go há. It's na Cluiche Ceannais. Agus, well, couple nómad fósta dul, ceir nómad a dhéanam semach a bheith ann ar a laid. So le meid an bunán Derek Shade agus mar a chunig mar ag Darren céad le. Cad fós leis na rialacha nua imirta raig go dtí go bhfuil an níród imime agus fór nuairc scór déana ag Garvan Lee. Chur an tosaigh ag mirise le gáfaointe iad. Ach an tá, tá mid ar cóscóirt an gúig bouta. Leis deis Kevin Rafferty. Tríd an son agus bhfuil scóir teachtaigh Larkin Kennedy tá sé sin aige. Agus nuairc gafa cúlín chun tosaigh. Obair bhahan son pass cliste. Bhí Kennedy san áit ceart díreach ó scóir an cúl. Agus an scór glacha agus nastaige. Agus an bhearnas luachtar ríis. Dódó ag le nád an éideag. Táim go mas a chun Caoileán Doyle. Chud bhór an far clúdig a siúlann sa Tránóna. Paríis nuairc ag léimhe sin go maith Kevin Rafferty. Seachtaí Gerald Kennedy. Or Clifford Fadim ag a siút Tránóna. Nis deis James Donovan dul a rúthair. Launton ag brú, caic siad an fellag alternation. Hén bheit bheith cosint, tan fellú, tá siad cúlín ar Derrig an saha Páirc an Chrócaigh, tan fell ar náis ag Launton agus obair bheit déon tóhús ag Larkin Kennedy. An scór dearnach aige, beidir go mbeidh deis ar ceann eile. Tríd an son, go fada le ón Kennedy. Deis a gcónaí ag nuairc an ceann son a rimmel le Cernóga agus tá sé imethe HÉireann Seannais agus Péire Atransa i Páirc an Chrócaigh. Obair cliste ag nuairc agus ag a deire HÉireann Seannais ag Emmet Loughran. Agus an bhearnas síntamach a ríis dí gá chúlín. Ach a ríis víidir fáinach. Loughran san áit ceart. Agus inis, ceart Launton teachta agus scóra aimsiú. Bútar náis áfach ag nuairc. Ag críoch nó go láidre an sa i Páirc an Chrócaigh. Agus deisio an eile trídí Brian Coughlin an fear contúirt ag decartí ag ag a deire an ceanson ag prab an cúla búlta. Agus ag a deire prab na peleg Launton. Tá sé hénig fécint chur imig an fellag ag a deire. Tá sé ar náis ag nuairc matá dáhéimh Cailún Shelva an son agus tacláin rugby an son. Ní léon ceisféib ag kickséir ag nuairc agus well an dáhéimh ag tuirsú beidir níos món éon rud eile mar botúna tá bunús a go maith déanta ag go haing an son ach rud a chialín ag a deire go mbeidh kickséir inis le tacht ag nuairc agus seansa cosisiúd. An bhearna sin na hínamachtaí trí cúlín. Coughlin a thógaigh. Go dtí seo Tránóna tá 9 cúlín aimsige. Sártha spántas ag an lán tosaí ó Rockland Irví agus deis inis. Cúl glán a chur idir na fórna agus nómad fácan sa Páirc an Chrócaigh. Tá sé sin ar dhéisige. 9 gang na seansan is caiilte. Anna dí ag nuairc idir 9 ag a teachtasteach sin Chris Mulville. Fágan na Páirc an sonta Gerald Kennedy an na Clifford Fadim ag a siút. An clogurrá bhfuil mid istigh san nómad dearna. Ní fada inis na go mbeidh an bunán séideathe ar chlár na scór dó dhéag ag Launton. Fithe cúlín ag nuairc an cluiche bhí an a bha. Ach nuairc beag gáín beag bíadach níos i fearr an fell ar náis ag Launton. Seo an deis dearna caiisiad an Canson ag brú isteach agus tart fé gáfáinte beidir gan stad seo tá an clog in a gcuine. Carrick a second atá fáca Páirc an Chrócaigh. Ali Carney an fear ceart. Seachantádí Kieran Clark. Dul gcuine go duine beidir bhfuil deis tá siad leistigh den stúa leis an gitóg an Canson le Turling Durham le Cernóga. Tá bhaidís cool bhúdis an Canson ag Craobh agus ag a deire. An Canson imime HÉireann Seannais an tágadain.
Tá sé methe Haran Seasná tá Cúlín Atransa dó trí díaganis a gcuine nád a fethe dó trí dig a gcuine nád a fethe ach ar chlár na scórníach 8 second fácathe agus a ní bheith dehannas ná deamhmór an ar Pat Gearan leis a gicamach seo tá bonán le séad an son agus tá ag seasca tá kicktócha agus bhfuil sé cur a Haran lína tá briste chrí a ríist an tarna blian as é céile ag Lounthain. Bhí an clog díreach ina gcuine an sá agus rid siad ar náis ach aige dara nuairc don tríú blian as é céile tréis an Craobh Peile Sóisir a Chrócaigh leo an sá I Páirc an Chrócaigh agus Frank Sinatra le iarracht an ní minic a bhíon an sá ach déine siad céileúir tá méid cinnte trí blian as é céile fuidir ar Cail Chuinnig le Cúlín Atra in 2023 fuidir ar Lounthain an Oran níor bhatra ach Cúlín agus a ríist an sá tránóna tá Craobh tucha leotha agus an gredfa an bhearna is lú Atra ríist an sá éon Cúlín an bháin tá sé críochna leis an scór deirg fithe Cúlín ag nuairc dó a 30 ag Lounthain agus an corn le brunanis ag Uachtarán cuman an Cluiche ar captain na fórna Cluiche rá Spórtúil Peile níléon ceist fé ach bheocht a críad amachtaí Lounthain thugad ar gachar dar bhanta ach secondí sin eile bhí Pat Gearan obalt an kickamach dearna go bhanistú hiic sé a féicetar an glog nach raibh 8 second fácathe agus chuir sé an fel Haran lína bhí an bonán díreach séadathe agus cíligh sé sin nach meach éon de seile ag Lounthain tachta níos agus Cúlín an cóscóra caiimsú Risha Creed an tarna blian as a céile ach ard obairgéanta ag nuairc fuidir go maith in san cléith lechan si go deirg gona warmach seir tránóna de híine agus tá siad ag céileúir mar a barcaríis an só tránóna tris anna haspántas a choristeach agus New York agus Frank Sinatra agus tá méid cinnte go méid an banisteoir Míchéal brásás leis an taspántastá tugan só tránóna Brán óbh Páirc san cummórta seo gach bliain agus cad é mar bhbliain a bhí chu darnó Craobh Lowry Maher tucha leo chumá ag nuairc am lína agus an lámh inúachtar ar an gabháin níos túisce agus a ríist an tránóna an gnódéanta agus gá corn dul tí nuairc im líana ní fadanis na go dtucha an captain Conor Mathers in ordan na céim na híos Corny ógán sinna hastín ó go héon captain a bheithansá ar lá na críomha agus deis sinis ag Conor Mathers agus nuairc an an corn seo a bhreilótha don tarna blian as a chéile. Cluiche úntach an a Spórtúil agus tólamsa tris a bheithansá nóra agus a bheithansá im líana an tathús na rialacha tá Chrócaigh Peile scór na úntacha agus cornanis le bronna sin túachtar an Iarlóbrin an is dhéananig an bronna.
to come and see managers, selectors, Johnny, Gareth, Cheese, Kevin, Physio, tour manager, Shannon, and Jesus, he's going to give me a big deal. He's the better than the smile of the year. Guys, this is an unbelievable moment. I can't thank everyone enough. One that we've been on the other end of this as well. It's a tough hill as well. Just so proud of each and every one of us at that church field today. I won't do it in play. It's not what I want to do. Thankfully, after that game out there, we can have a top. We've been pushing native footballers all the time for so long. This competition is massive. We're going on 3 in a row now. We're bringing this back to the Euro. We'll come back and pick it up next year. Up the Euro! Spórt Eric, Fehgulín ag Nuarak, Dóid Trídig ag London, agus Alicia Keys agus New York, Cógáir agus Nuarak. In Amcút of Gorta tá Iarachtain is Christopher Morris tá Council Ard agus HÉireann Seasnán and Chéad score ag London an John Ona Cúntas to Christopher Morris. London le fuin of Níosmó tá fear leistigh mas féidir an passar. Better will Deschans agus Oscailtí do Cool ag London and Council Míchéal Ibrahimstock agus Tíogarníigh ag Fiosú Garvan Líar Nancy Spás Cruthaisteach Deisir Coolín Ceannais Fiartán Council HÉireann Seasnán ag Brian Coughlin a ríist London. Ryan Carney and Shossa Ibrahim Treid Strachan son will Deisir Coolín Tan Council and Míchéal agus HÉireann Seasnán ag London. Aaron Stua and Council ag Taistil agus an Cheistná Count Arostan New Bon agus Gáfuinte Gadain and son Shafi made Lashley Trin Chéadla. Deisir Stigan son ag Brian Coughlin ag Cav Gaháling is Stigan son agus Tasha Shin Shore HÉireann Seasnán. Redican Fósadal, Farlastig, Tan Pasta Gata Deshanto, I get Derra Tashit Sustan Coolina Hogant. Christopher Morris is told me get Derra. Sair Shaw. Agus Nuarak Girig Carlin a quid Tashe Shin Furfiga. Agus Gá find to reach Dochid and son. Shig Noel Maher, Dear Classmod and Stu and Canton Egg Tashtal agus Shin scored in Kate Ska. Hastig Shin O London on Páirc. Well, tá Sár Coolín Aimsins on Gáfuinte. Federlún Chéad score Aimsús a Tarnala, Redican a Garrett Treid, Conor Redican, Fósadal, Belagul Queen of her cool. Conor Redican is stocks and Angag. Deisir Gáfuinte. Counts on ag Taistil ag Noel Maher, agus Maher go hard. Maher HÉireann Seasnán, Tommy their co-score. And far is Contorti ag a Nuarak, Cassan Shea and counts ag a Hallian Tagas, Táisige. Score and Cluiche Brian Coughlin. Dín technoliacht ní lein fret tuck an son tá an dáfuinte tucka well hoog sé tamalín an son Aaron and Ware so Desh Kevin Rafferty Treid an son agus will scoring Tráchtaire Larkin Kennedy tá sé sin aige agus Nuarak Goffa Cúisir Ceannais Treid an son Cofadal Owen Kennedy Desh a gcónaí ag Nuarak an Council a Rimla Carnóga agus tá sé imethe HÉireann Seasnán agus Tógan Council le Turling to Rimla Carnóga Dofhaidís Cool Vudish and Council ag Craobh agus ag Derra an Council imethe HÉireann Seasnán Tógan Council le Turling to Rimla Carnóga Dofhaidís Cool Vudish and Council ag Craobh agus ag Derra an Council imethe HÉireann Seasnán